Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ-ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ кӑларӑм. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Акӑ пӗрремӗш ҫыру. Хисеплӗ юратнӑран телепередача. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ырӑ та кӑмӑллӑ кукамая, ҫепӗҫ асаннене, ытарайми хунямана Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче пурӑнакан Евлампия Георгиевна Самановӑна 65 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр унта. Пирӗн анне ноябрӗн улттӑмӗшӗнче 1955 ҫулта Мари Республикинчи Горно-Марийск районӗнчи Юнга Кушӑрка ялӗнче ҫуралнӑ. Вӗсем ҫемьере пиллӗкӗн ӳснӗ. Аслӑ пиччӗшӗ Анани тата виҫӗ йӑмӑкӗ Светлана, Елена тата Мария. Халӗ те вӗсем пурте питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Анне амӑшӗ те 92 ҫул тултарать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн 1973 ҫулта анне работница ҫӗвӗ фабрикине ҫӗвӗҫ пулса ӗҫлеме кӗрет. Кунта 22 ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ, Хисеп грамотисемпе тав хучӗсене тивӗҫнӗ. 1977 ҫулта анне Пушкӑрт ял каччипе Николай Валентинович Самановпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Икӗ ача, хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Шел, пирӗн атте ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ, анне икӗ ачипе пӗччен тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫӗ темӗнле йывӑр пулсан та анне пуҫне усман. Ачисене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. 1998 ҫултан пуҫласа мӗн пенси тухичченех пирӗн анне Етӗрне районӗнчи Росгосстрах Чувашия филиалӗнче страхлакан агент пулса ӗҫленӗ. Вӑл хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса, яваплӑ пурнӑҫланӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче ҫакӑнса тӑнӑ, ӗҫ ветеранӗ ят парса чыс тунӑ ӑна. Ял-йыш ҫинче те пирӗн анне яланах хисепре, халӑхпа ӑшшӑн, кӑмӑллӑн калаҫать. Ҫынна ырӑ тума, пулӑшма яланах хатӗр. Юратнӑ анне, кукамай, асанне, хуняма, сана ҫак юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр. Эпир килсен эсӗ яланах савӑнатӑн, тавах сана эс пурришӗн. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Сӗтел ҫийӗ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ хӑвна юратнӑ ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эс пурри кил-ҫурт илемӗ, эс пурри чӗре ӑшши. Татах та нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнма сунатпӑр сана. 65 ҫул ҫитнӗ тесе ан кулян, 65 ҫул ҫитнӗ тесе ан хурлан. 65 ҫул вӑл паллӑ ҫул, вӑрӑм пултӑр сан кун-ҫул. Чирсене эс алӑ сул, умра тӑтӑр такӑр ҫул. Ир пулсассӑн ырлӑх пултӑр, каҫ пулсассӑн канлӗх пултӑр. Вӑрманта мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ пурӑн. Саламлаканӗсем хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗ, мӑнукӗсем Иринӑпа Максим, амӑшӗ, пиччӗшӗ, виҫӗ йӑмӑкӗ, хӑти-тӑхлачӗсем, тус-тӑванӗсем тата мӗнпур ял-йыш. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама. вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эпир юратнӑ тата хисеплӗ мӑшӑра, аттене, асаттене, юлташа, тус-тӑвана Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Васильевич Никитина ноябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче 65 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Шкул вӗренсе тухсан Валерий Васильевич Чӗмпӗр хулине ҫул тытнӑ. Кунта автозаводра вӑй хунӑ. Ӗҫленӗ хушӑрах шофер профессине алла илнӗ те тӳрех руль умне ларнӑ. Тӑрӑшса, яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ ӗҫне маттур каччӑ. Кӗҫех ҫӗршыва сыхлама вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫартан хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫласа Валерий Васильевич тӑван ене Шупашкар хулине таврӑннӑ, тӗп хулара ӗҫленӗ. Каярах Ҫурҫӗре тухса каять. Ҫурҫӗрте ҫемье йӑви ҫавӑрать. Ҫурҫӗр ҫанталӑкӗ темӗнле те улшӑнса тӑрать. Юр ҫӑмӑр ҫӑвать, ҫил-тӑман вӗҫтерет, пӑрлаклантарать пулин те кашни кун руль умӗнче тӗрлӗ машинӑсемпе вӑй хунӑ Валерий Васильевич. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн хаклӑ парнесене, хисеп хучӗсемпе тав сӑмахӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Халӗ хаклӑ ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канура Шупашкар хулинче пурӑнать. Юратнӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте, эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, сан умра пуҫ таятпӑр. Паллӑ кун ячӗпе ырлӑхпа, сывлӑхпа, ӑшӑ кӑмӑлпа савӑнтарса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, юрату сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫулу яланах такӑр пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Ывӑлӗпе кинӗ, виҫӗ мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачи, тӑванӗсем, юлташӗсем. Ноябрӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫавӑн пекех Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче пурӑнакан пиччӗшӗ Николай Васильевич Никитин 75 ҫулхи юбилейне тата аппӑшӗн ывӑлӗ Патӑрьелӗнче пурӑнакан Петр Валерьевич Ялуков 46 ҫул тултарнине уявлаҫҫӗ. Вӗсене те саламласа ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, юрату сунатпӑр. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ. Ман аллӑмра тепӗр черетлӗ ҫыру. Юратнӑ папӑпа мамӑна эпир вӗсене савса ҫапла чӗнетпӗр. Нина Григорьевнапа Федор Федорович Юрусовсене сумлӑ юбилейӗсемпе чун-чӗререн тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр, вулатпӑр унта. Вӗсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Вӑтам Упакасси ялӗнче пурӑнаҫҫӗ. Мама Нина Григорьевна чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 80 ҫул, папа Федор Федорович чӳк уйӑхӗн пилӗкӗмӗшӗнче 85 ҫул тултарчӗҫ. Папӑпа мамӑна эпир паянхи кун пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Кун-ҫул панӑшӑн, юратса ӳстернӗшӗн, шелленӗшӗн, вӗрентсе ятланӑшӑн, ура ҫине тӑратса паянхи кун та пулӑшса пынӑшӑн. Папа, мама, ӗмӗрӗсем чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, кӑмӑлӑрсем ҫурхи хӗвел пек савӑк, ӑраскалусем уйӑх пек ҫутӑ та ҫирӗп, утас ҫулӗсем такӑр пулччӑр сирӗн. Эсир пире яланах пулӑшса пыратӑр, сирӗн иксӗлми ырӑ кӑмӑлусем пире вӑй-хӑват парса пыраҫҫӗ, ҫитӗнӳсем тума пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑншӑнах сире чунтан тав тӑватпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, чир-чӗр айккинчен ирттӗр. Турӑ упратӑр сире. Эпир сире пурте юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эсир пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Ҫуралнӑ кунӑрсемпе саламлатпӑр сире чӗререн. Ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Телейпе кӑна ҫӳрӗр. Ҫак илемлӗ юрӑ кӑмӑлӑрсене ҫӗклетӗр паянхи уяв кунӗ. Ҫапла вӗҫлеҫҫӗ саламне ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем тата юратнӑ мӑнукӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Тӗнче ҫутма вӗренекен пепке-и, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине тухнӑ ывӑл-хӗр-и ҫак тӗнчере кашниншӗн атте-анне пурри, сывӑ пурӑнни, ӑшӑ сӑмахпа ӑшӑтма пултарни хаклӑ. Паян пирӗн чи юратнӑ ҫыннӑмӑрсем Етӗрне районӗнчи Тукас ялӗнче пурӑнакан Альбина Егоровнӑпа Николай Ефимович Ефимовсем пӗрлешнӗренпе 45 ҫул. Кӗр мӑнтӑрӗпе туй кӗрекине ларнӑ вӗсем. Кил хуҫи Николай Ефимович Етӗрне районӗнчи Ҫемеккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Чылай хушӑ ял хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ. Ленинская искра колхозра механизаторта ӗҫленӗ, 17 ҫул ытла ферма ертӳҫи пулнӑ. Каярах Етӗрне район администрацийӗн оперативлӑ дежурнӑйӗнче тӑрӑшнӑ. Пирӗн аттене тӑрӑшулӑхне кура ӗҫ мухтавӗн виҫҫӗмӗш степеньлӗ орденӗпе чысланӑ. 2001 ҫулта вара Николай Ефимович Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Юратнӑ аннемӗр Альбина Егоровна Урташ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, Чӑваш патшалӑх университетӗнче историпе филологи факультетӗнчен вӗренсе тухнӑ та ачасене пӗлӳ парас ӗҫе пуҫӑннӑ. Пионервожатӑй, воспитатель пулнӑ. Хучаш, Лапракасси шкулӗсенче историпе географи вӗрентнӗ. 1998 ҫултанпа Етӗрне районӗнчи ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче хушма пӗлӳ паракан педагогра тӑрӑшнӑ. Альбина Егоровнӑна Раҫҫей Президенчӗн, Чӑваш Республикин Президенчӗн гранчӗсене панӑ, ҫӗршыв, республика шайӗнчи тав хучӗсемпе пӗрре мар чысланӑ. Тивӗҫлӗ канура пулин те ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Карта тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Ҫуркуннепе ҫулла Ефимовсен сад пахчинче чечекрен чечеке вӗлле хурчӗ вӗҫсе хуҫисем валли сиплӗ пыл пухаҫҫӗ. Ытарайми атте-анне, кукаҫи, кукамай пире виҫӗ хӗрӗре юратура та килӗшӳре ӳстертӗр, ырӑ пехил парса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑлартӑр. Эсир пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, нимпе виҫейми пуянлӑх, ҫирӗп тӗрев. Тав сире пуриншӗн те. Сире Турри ӗмӗр-ӗмӗре ҫирӗп сывлӑх пиллетӗр. Мӗн шутлани-палӑртни пурнӑҫлансах пытӑр. Тӑван хурӑнташпа пӗр кӗрекере савӑнма сӑлтавӗ тупӑнсах тӑтӑр. Чӗререн юрататпӑр та хисеплетпӗр сире. Ӑшӑ салампа виҫӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗ, пилӗк мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.